Charivari chez les petites poules, épisode 2. Le retour de Carmen et Carmelito est salué par des cris horrifiés. Quel charivari! Nom d'une coquille! Regardez! Il ramène ce maudit chat noir! Enfer et crotte de poule! Les chats noirs, c'est comme le chiffre 13, ça porte malheur! Malédiction! Les pires calamités vont s'abattre sur nous. Et en plus, bois, je suis allergique aux boiles de chat, proteste Coqueluche. En apprenant sa terrible histoire, les parents de Carmen et de Carmelito proposent aussitôt de recueillir Chamouillé. Petit, dit Carmela, très émue, je cours te préparer un bon lait de poule. Suis-moi, fiston, lance Piticoc. On va t'installer dans le nid d'amis. Minuit. Alors que les poules dorment comme des marmottes, les trois amis ne sont toujours pas couchés. On peut garder la lumière allumée? Demande le petit chat. Pourquoi? T'as peur du noir? S'exclave Carmen. Non, mais les rats et les souris, ça me donne la pétoche. D'aires, j'en flaire un qui n'est pas très loin d'ici. Carmen le rassure. Crois-moi, petit chamouillé, un jour tu deviendras le plus redouté, le plus respecté des chats. Un jour tu seras un grand seigneur. Ce n'est pas bientôt fini, ce boucan là-haut. On veut dormir. À l'aube, on apprend qu'un drame épouvantable s'est produit dans la nuit. Au voleur, à l'assassin, au meurtrier, justice, juste ciel, on a volé nos œufs. Pour les petites poules, le responsable de ce malheur est tout trouvé. C'est sa faute. Vagabond! « Chat sans maison !» lui crie méchamment cul de poule. « Tu n'as rien à faire au poulailler. Tu n'es qu'un... un chenu-pied. » La jeune volaille se déchaîne. « Va-t'en, chenu-pied. Hors d'ici, maudit chat noir. Décidément, vous n'avez pas grand-chose sous la crête, s'indigne Carmen. Tout ça, c'est de la superstition. Ma sœur a raison. C'est de la... Comme elle dit. Arrêtez ! Se met à hurler Coq en Pâte. Ne faites pas ça, pauvre fou. Passez sous une échelle. Ça aussi, ça porte malheur. Quelques jours plus tard, les feuilles commencent à tomber. Les petites poules n'ont jamais vu ça et elles se mettent à trembler. Au secours, les arbres se transforment en squelettes. Une fois encore, le petit chat noir est désigné comme coupable. Les œufs de nos mamans disparaissent, et maintenant, les arbres qui meurent. Ce sale matou est la cause de tout. Chat-nu-pied doit quitter le poulailler. Du calme, intervient Pedro le cormoran. Sachez que, en automne, il est naturel que les feuilles tombent.
Par contre, ce qui est vrai, c'est que les nuits de pleine lune, les chats noirs accompagnent les sorcières au sabbat à califourchon sur un balai. « Quelle andouille !» soupire Carmen.